I un felis felis dia, un bon bini, un danki pa ta huntu ku nos un bia mas den otro edishon di Kayente di Wega. Un programa interesante nos tin pa brinda bo awe un bia mas kaminda nos ta tira un bista riba Curaçao Baseball Week a ranka sali ku klínika ayera. Nos ta kombersá ku Hensley Meulens relashoná ku e klínikanan di Curaçao Baseball Week. Tambe Kòrsou pendiente Andruw Jones ta sigui subi riba e boleto di Salon di Fama. Awor dia 20 awor un tabla lo bula ora ofisialmente e anunsio drenta ku Andruw ta den. Nos a para ketu riba esaki tambe ku bon beki. Huntu ku esei tambe nos futbolistanan, nos ta tira un bista, Nathaniel Werleman t'ei huntu ku nos awe pa nos kòmbersá riba nos futbolistanan ta preparando pa Mundial. Kaminda e notisia interesante ta ku for di Turkia ta sali e notisia ku Gaziantep lo ta abrí pa laga Juninho Bacuna bai komo hungadó fiá. Hmm, kambio di ekipo pa e Saminero. Nos ta kombersá ku Nathaniel riba esaki i kiko esaki por enserá pa Juninho. Miéntras tambe awe nos tin un sekshon nobo, debate. Awe nos tin un par di punto interesante kaminda nos ta bai debatí, nos ta bai laga nos panelistanan, na den e kaso aki Terence Corasol i tambe Giovanni Marcha, debatí riba dje, den e kaso aki di futbòl i tambe Fórmula Uno. Hopi interesante e sekshon ku nos ta bai introdusí aki ta bai ta pa ku Kayente di Wega. Tur esaki nos tin pa bo den otro edishon dushi interesante di den Kayente di Wega. Bam un break kòrtiku, ora nos ta bèk kayente kos ta kuminsá. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di kuarenta aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bèk ku den Kayente di Wega, anto obviamente nos ta kuminsá ku Curaçao Baseball Week. Ayera tabata e promé dia di klínika pa loke ta trata Curaçao Baseball Week. Nos haña nos ku e muchanan entre nuebe pa 12 aña tabata tin e oportunidat di bishitá e klínika di Curaçao Baseball Week. Tabata tin vários pelotero profeshonal di nos, obviamente bo ta tin Didi, bo ta tin John, bo ta tin Andrelton, bo tabata tin Ozaino, bo tabata tin tambe obviamente Hensley Meulens tabata presente y bo ta tin coachnan tambe di ex hungadornan tambe profeshonal di exterior tambe presente pa asina tur e muchanan encabeza tambe pa obviamente Hensley Meulens tabata presente ayera pa asina guia y duna tip durante clinica na e hobennan y tambe e ora ey mas despues anochi tabata tin e clinica pa e umpire y tambe coachnan di nos baseball. Dus ta un dia completo ayera na Theodore Ballpark, cuminsando for di atardi 3 or. Esaki a cuminsa caba 6 or pa e clinica di muchanan. Anto 7 or tabata tin e ora ey e clinica pa umpire y tambe coach tur a tuma lugar na Theodore. Cos ta sigui awe pa loke ta trata e clinica nan di Curaçao Baseball Week. Awe lo tin clinica pa e muchanan entre 12, entre 13 pa 16 aña. Y tambe mas despues lo tin atrobe clinica pa umpire y tambe coach. Cos ta caba mañan cu clinica na Didi Deeds, cu esaki ta pa muchanan mas chikito, lo tin oportunidad pa presencia clinica, cu nan mira Haile Stasia tambe tabata presente ayera. Y e ora ey asina ta yega na final di Curaçao Baseball Weekend. Awe ta di 2 dia y mañan e di 3 dia, lo ta e ultimo dia di e clinica nan pa muchanan di Curaçao Baseball Week. Nos a pol, nos a purba ya, si nos ta wak nos pone, pero si no nos no nos ta wak despues nos ta papia kuné. Pero pa loke ta trata un algo hopi interesante, aki nos mira Ozaino tambe sinta ayera durante clinica haciendo entrevista ey. Ban pa un algo nos ta sigui monitorea manera nos ta primitivo. Ban pone riba pantaya pa bo. Andruw Jones, despues cu ayera nochi, ayera tardi, tabata mas o menos net riba 83%. Durante e programa ayera, nos a bisa cu tabata na 82.9, ayera den tardi el a yega 83 punto, awor awe ta habri na 84%, 84.7%. Wow! Cu e cos ta subi mas boleto cu ta revela, mas halto cos ta bayendo pa Andruw. E ta mustrando, rumannan, e ta, nan ta bisa tin biaha no mester papia, bo ta laga e cana yega, pero rumannan, mi ta kere bo tambe cu ta mirando mesun cos cu mi. Ta mirando claramente, den ultimo 2 dia, un subida, no obstante cu mas boleto ta keda bini, mas Andruw Jones e acogida ta subi. 84.7% ta sumamente bon, pasobra nos ta yegando un tercera parti, bo mira, 32.3% di boletonan ta conoci, nos ta yegando un tercera parti di e boletonan tur cu mester keda revela y esaki ta indicativo cu Andruw Jones ta bay dal stap, ta bay logra e locual cu nunca keda logra, esta pa un yu di Corsou drenta Salon di Fama di Baseball. Ta increibel pa djis papia aki, pero tur indicacion, ruman, nos tin 2 dia hopi importante, pero cu nos tin fiha, obviamente kedando ainda nada no a pasa, tur cos nos positivo, Andruw Jones leu leu ta bay den berde, 75% necesario ta leu fiche, awor unico cos dia 20 awor oficialmente nos lo tin Andruw Jones den e noticia tin cu drenta ken ta drenta oficial. Tur cos ta indica cu Carlos Beltran, e boricua, ta e Esun ku ta kompañá Andrew pa drenta Salon di Fama, ambos estelar centerfielder den nan tempu. E kos aki no tin awa pa laba. Anto e ora ei, dia 26 di yüni, e dia ei ta instalá ofisialmente e miembronan nobo di Salon di Fama. E duo aki ku ku tur probabilidat ku lo bai drenta lo ta kompañá pa Jeff Kent ku via di e Veterans Committee a drenta fin di aña. Nan e ora ei ta pinta ku nan tres lo bira e tresnan ku ta keda instalá dia 26 di yüni. Un 2026 ku lo mi ta kere pa den sigur último añanan nos bai papia riba dje, ta bon pa nos splika bo. Wak, ora ora bo mira mi ta papia aki mes bo ta komprendé ku e ta e ta e ta algu hopi grandi pa nos pa loke ta trata deporte. Djis pa pa rekapitulá pa bo kiko nos por logra den 2026 òf kiko nos ta logra, kin ta bai pasa pa Kòrsou den 2026. Esun ku ta garantisá kaba, nos ta bai ta den un mundial. Garantisá. Promé ku esei, dia 20 awor, nos lo por tende Andruw Jones ta drenta Salon di Fama di Beisbòl Merikano. I banda di esei, Kenley Jansen lo bira ku tur probabilidat kuminsamentu di aprel e di tres relevista ku mas wega salbá den historia di beisbòl Liga Grandi. Wow! Inkreibel lokual tin pa Kòrsou den 2026. Awor si nos tin Hensley na lia. Hensley, felis dia pa bo. Mi sa ku bo ta drùk ku preparashonnan pa e siguiente klínikanan, pero nos puntra bo, kon ta bayendo ku Curaçao Baseball Week 2026 te ainda? Bon, na prome lugar, saludos pa tur hende, un bon aña ainda. Ta bayendo tur. Nos ta tin un press conference ora na Courtyard Marriott, despues na hasi nos torneo di golf djasabra, ku tabata esun di mas grandi ku nos a hasi. Anto tambe ayera nos practica ku Mushinali Junior tambe tabata tremendo. Kos ku mi a gusta mas ta kuantu umpire a bini pa tuma e e aserka Natola Hawthorne ku ta e prome umpire hende pretu i úniko umpire den Division College na Merka. Su klínika tabata tremendo. Úniko kos desapuntante ta nos coach a no show up pa tur e Major League coachesnan ku ta kinan pa duna nan tambe instrukshonnan. Solamente dies coach a show up pa e klínika di coach ku ta desapuntante. Simplemente si nos wak atras ku nos yega te hasta 70 coach ya den nos klínika. Spera nos nan bin awe. Ainda nos tin un klínika mas pa e coachnan awe ku nan lo bini. Pasobra nos tin bullpen coach di Milwaukee Brewers, nos tin head coach di tres bia kampeon mundial di Wisconsin Whitewater University. Nos tin Brian Sienko ku ta bin pa di sinku bia catching coach di Detroit Tigers. Nos tin un pito ku ta international USA. Dus e gainan ke bini pa duna nos konosementu. Dus nos ta spera ku nan a si bini na bòshi, pero en general kos ta bini super. Hensley, un kos tambe ku mi a mira ku boso ta hasi aña aki, anto ta hopi great, anto boso ta kanando huntu ku e desaroyo aki ku mundialmente ta kaba presente. Echo ku boso ta duna oportunidat i duna lus riba e damanan ku ta praktiká beisbòl, enkabesá pa por ehèmpel un Taima ku a bira promé dama yu di Kòrsou ku ta bai partisipá den e liga profeshonal di beisbòl di dama. Esaki ta algu ku Curaçao Baseball Week den edishon aki nos ta mirando nos ta trese nan dilanti den kada un evento ku boso tin. Sí, klaro, esei tabata nos loke nos a konsentrá riba dje pa e Baseball Week aki. For di un 6 luna pasá ku nos a kuminsá papia ku nos sponsorsnan, plantea idea aserka nan, anto tur hende tabata mesora kuné. Dus despues nos a sigui susesivamente pa e mayornan di e mucha muhénan ku toka beisbòl na Kòrsou, den total di sinku, inkluí. Incluyendo ku ta kita bala Shamir team di softball Amerika bisa no lo pa hunga den e liga liga muhe ku lo kuminsá hunga na awo i nos ta orguyoso den un wega dominá pa hende hòmber tantu hende muhenan tambe ku ta perfilá i ku ta ta hasi nan bèst pa den un Pero Naitola tambe bo ta mira ku kon su konfiansa, kon su sertesa ku ta kaminda e coach e umpire ayera haña un Sigur. Ensi, prome ku bo bai tambe, dus ayera ta tin esun e klinika pa nuebe pa 12 aña, awe nos tin 13 pa 16 aña, anto te ainda falta esunnan mas chikitu pa sera e seri di klinikanan. Djarason, kiko nos por spera e ora e muchanan foral por spera pa ku e klinika esunnan mas grandi awe, anto esunnan, manera bo bisa durante e rueda di prensa, esunnan mas esunnan mas Fácil pa traha kuné ku ta estudiante mas chikitu bo spera djarason na Didi Deeds. Si awe di mes ta Little Blue Minor ku ta e grupo mas grandi semper. Mayornan ta yena grada na e tribunanan. Sa prensa tambe ta presente. Pero di e kos ku ami ta gusta mas, kos mas leuk ami personal ku e gainan mas chikitu ku bo por sa bisa nan kiko ku bo ke pa nan ta kore hasié. Dus no, esei ta algu great sigur. Di mes Didi ta e vèlt ta super den mi obe pa muchon riba dje. Dus e ta trese un ambiente great, e ta trese un animo enorme entre nos ku ta e coachnan pa duna e klinikanan. I nos ta milanti na dos dia mas super eksitoso pa e evento aki. Sigur, sigur. Ense tur kos bon, nos lo keda den kontakto. Danki, danki, danki pa yamada. Si, e uniform ta hopi bunito, hombre. Hopi bunito mes e aki, hombre. Ya, kokolishi, kokolishi, pasa na kokolishi pa taña di bo. Kla ta. Esei ta Hesty Meulens, nos a kombersá kuné riba Baseball Week. Nos ta bai pa un break, ora nos ta bèk bista riba nos futbolistanan. Juninho Bacuna, pa un ekipo nobo, bo por pèrdè. Nos ta bai kombersá riba esaki un bèki. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan Asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash Hürdó, e ta mas fásil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fásil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fácil! E campaña di Napa di Compra y Gana ta ranca sali shete di november te 16 di januari 2026. Napa, celebrando su di 40 aniversario cu un tremendo campaña. Cumpra y tin chance di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bek den e programa. Anto nos tin huntu ku nos un un di e kontribudónan di aña pasá ku tabata te tur ora huntu ku nos, Nathaniel Wildeman. Nat, felis dia pa bo, bon aña pa bo tambe ainda. Nos tin hopi koe pa kombersá kuné. Di di dje. Bon dia, bon dia, bon dia tur hende. Bon aña Carl. Spera e aña aki nos tin hopi blessings riba nos kanal ku nos ta bringando p'e. Ya, nos tin hopi kos di papia kuné. Nos tin hopi kos di papia awe. Awe tin basta, basta informashon awe tin awe. Sí. Ban kuminsá mesora ku ayera un algu interesante. Juninho Bacuna, un hungadó hopi importante di nos selekshon, nos a papia na vários okashon. E no ta hungando pa Gaziantep den e Super League na Turkije hopi i e ekipo ta habrí pa lag'é bai riba hür òf anto Juninho tambe un periodista di Turkia ta bisa ta hasta tambe kuminsá kombersá ku algun ekipo. Ki bo ta pensa di e move aki pa Juninho? E ta e ta na na lugá, e ta e ta bon pa e tuma e desishon aki fe awoki pa evitá ku e ta e ta e ora ku e ta keda sin hunga hopi bayendo WK? Het is super belangrijk voor een speler die naar de WK gaat dat hij gaat spelen. Dus ik ook ta e kos ku mester pasa awaki. Mi ta haña ku e hopi hopi bon. Mi ta haña e club tambe hopi great ku e club tambe ta willing pa werk mee kuné pasobra mi ta kere ku nan tambe lo komprondé ku si nos no ta us'é pa noventa minuut mi ta kere ku tin ku wak un otro kaminda p'e baki minuutnan pasobra ta un hungadó ku ta bai hunga WK. Dus het is super belangrijk p'e hunga bala. Dus het is eigenlijk. Hallo, bo ta tende mi Carl? Sí, sí, mi tei, mi tei. Sí, no, mi bisa het is gewoon een goede optie. Het is een goede optie, dus awor aki e no ta hungando tussen de acht en negen wedstrijden tin manera doshen minuut e lo hunga pas. Dus esei ta nifiká ku ta ongeveer dertig a 25 minuten e ta hunga kada siman. Dus si e club ta willing pa werk mee huntu kuné, Het is gewoon een goede optie. Dan moet hij het gewoon met beide handen pakken anto wak un otro caminda cu e cu hunga e minuutnan cu e mester di dje pa bay hunga WK. Awo bo sa e ko ke mi pensa mesora unda paso wak e e lokual e periodista a revela e no ta bisa niun nomber di club e ta bisa ke e ta papiando ku club pero si abo lo tin la pensa si M'a bisa aba de zaakwaarnemer di Juninho, unda lo bo platse? Juninho hunga na Engeland kaba, na Hulanda tambe. Unda bo ta kere ta mas fácil pa e yega, anto yega contribute mesora, yega pega e hasi su trabou i contribui mesora na un ekipo nobo? Kijk, na Hulanda den un middenmotor 100% Juninho lo hunga, lo hunga suficiente minuut. Eigenlijk e koe ta un pregunta un pregunta hopi bon paso tin tin un problema ku ami ta mira hopi bia ta pasa ku hopi hungadó. Mi no ta bisa awor ku ta dirèkt Juninho tambe su problema pero hopi hungadó anto hopi zakenwaarnemers nan ta wak e e mogelijkheid anto nan ta wak de grootste staf nan ta wak sèn nan ta wak hopi kos otro pero nan nan ta lubida de kwaliteiten van de speler. De prome kaminda Juninho ta hunga den Engeland e ta e ta un un kompetitio un tiki mas ku ta pas p'e na mijn mening pasobra e ta mas tantu riba snelheid mas tantu riba fysiek anto awor aki el a bai un Turkse league un Turkse league lokual ku mi ta lesa ta un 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 league un tiki mas taktischer un tiki mas rustig un tiki mas Met verstand voetballen. Dus niet fysiek, maar met verstand. Dus pa Juninho, mi ta Engeland, dus team, league nan ku ta manera un tiki mas fysiek. Esei nan ta pas mas tantu kuné. Pero kijk, zijn kwaliteiten, e ta un hungadó ku hopi kwaliteiten. Dus de Nederlandse competitie bij een middenmotor of een laagvlieger waar die veel meer minuten kan maken. Daar zou het ook gewoon makkelijk kunnen. Pero in Engeland, dus gewoon een, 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 een fysieke of een iets lagere competitie. Sí, pasobra manera bo a splika, e sèn ta bai ta un ròl na si bai Hulanda bèk, pasobra Turkije ta bon betaalde competitie, dus te vergelijken. Vergelijk e ku Hulanda, e ta e ta bira òf e team mester yuda paga un tiki di salario riba e maak het goed. Pero interesante anto ya bo sa ami a pensa esaki nèt den bo straatje manera awor ki tin e situatie ku Timber, Quinten, anto ku Quinten mes tambe por bai si e no keda kla pa Feyenoord haña algu. Juninho Bacuna den Feyenoord, ki bo ta pensa di algu asina? In Feyenoord gaat het best wel moeilijk worden op het middenveld. Also, middenveld moet zijn Si nan bende Timber awor. Alsjeblieft? Si nan bende Timber awor aki, anto bin ku. Dan heb je alsnog, dan heb je alsnog andere mogelijkheden. Pasobra bo tin Wang, bo tin, bo tin Wang, je hebt de jeugd nog, je hebt Targali ku ta hungando, bo tin Valente ku die ga je bijna niet uit de basis halen. Dus kijk, no ku mi no ku mi ta bisa ku Juninho no ponga den e top tres di Hulanda, pero het is de top tres tin mas tantu nan kosnan uitgestippeld kaba. Dus awor ki bo por yega ku un kaminda ku bo sa sigur ku bo por yega hunga, anto esei ta un kos un tiki mas sabí ku bo ta bai wak un top tres, paso nos por duna un voorbeeld. Ku Malasia mes ku a bai buitenland bin bek Hulanda no a haña sufisiente minuut na PSV. Ta un ta un hungadó ku eigenlijk tur otro team lo lag'é hunga. Pero daarom de top drie is gewoon een beetje moeilijk. De top drie is moeilijk. Awor aki pa un hungadó ku tin ku hunga awor aki anto ke sòru pa e tin wedstrijdritme pa WK bo tin ku wak un team un tiki mas un tiki mas abou Sabiendo si ku ora bo yega wak bo ta stap in anto bo ta maki un bon minutonan mesora. Juist. Papiando di hungadó ku nos ta papiando di Juninho, nos ta bai pa un otro hungadó awor di nos selekshon ku tambe ta importante den nos selekshon pero tampoko no ta hungando. Kisas e tambe lo tin ku tuma mesun desishon ku Juninho. Sontje Hansen. Sontje Hansen varios wega e ta sinta e ta sinta banki inter wega òf e ta un par di minüt. Aunke ku mester bisa e ta hungando pa Middlesbrough ku ta buskando pa yega Premier League bek, nan ta den Championship, Championship e di dos nivo, pero kada bia ku el a hunga si el a mustra basta bon, ta gewoon e dor ku e team ta bringando pa yega pa yega den promotie, dus eigenlijk e e team basis ta traha kaba, anto jammer genoeg e ora esei ta pone ku Sancho no ta hungando. No ke ta un anu malu, pasobra kada bia ke el a hunga, el a hasi su parti. Pero e problema ta ku tin un basis tin un traha rònt di dje kaba. Ki bo ta kere Soncho tin ku hasi awor? E tin ku warda ku por ta ku e por e por mak kans tòg riba ba riba mas minüt òf e tambe fe awor ki tin kuminsá pensa, ey, ban wak unda mi por bai pa mi hunga pa mi yega mundial hungando hopi minüt. Ja, lokual ku ami ta haña pa Soncho wak ta gewoon ègt informeer. Informeer bij je club. Wak ki nan kier hasi ku bo. Nan mester di bo òf nan mester di bo òf si nan ta willing pa traha huntu ku bo pa wak pa sòru pa bo tambe haña mas minuut. Het is een beetje meer informeren anto paso Qua kwaliteit ta Soncho ta un di e mion hungadónan òf nos mion hungadó di e seleksie dus nos nos hungadó di mas karu tambe eigenlijk van de seleksie dus qua kwaliteit ligt het niet. Het is gewoon informeren pasobra tin clubs tambe ku por ta nan tin nan plan ta bezig pa maak bo klaar voor de langere route. Pero awoki, sabiendo ku Kòrsou ta bai mundial, tur hungadó ke hunga, anto ya, bo mucha ègt por informera bai e club. Paso lokual tambe ku ta importante pa bisa pasobra mi a resa un kaminda, mi ta kòrda na unda mi a resa un kaminda ku tin biaha ku wòrdu e ta sèlfs uit de seleksie, anto ku ta misschien door disciplinaire redenen. Lokual ku ama research, mi no ta mira ku no tin yu ofisiele uiting ku tin disciplinaire redenennan ku e no ta wòrdu geselekteer. Dus de de konkurensia is gewoon groot. De konkurensia is groot. E tin e tin met Conway, Strelec, Naipon, gewoon hungadónan ku e trainer ta kies mas liefde. Dus. Het is gewoon informeren, een beetje informeren, kijken wat je club wilt. Paso abo ke hunga bala, paso ta WK bo tin bai. Dus het is een beetje informeren. Paso mi no ta, mi no ta kere ku Middlesbrough no ta contento kuné, pero nan ta gewoon riba nan plan, anto Sontje anto tin un otro plan. Dus het is een beetje informeren. Ja, paso. Eigenlijk, por ehempel, aña pasá, Shurendi Sambo tabata den e mesun situatie, basically, ku Sontje, ku kaminda ta den Burnley, nan tambe ta buska promotie, nan a hala e promotie, pero e team basis tabata harmá kaba. Dus jammer genoeg, anto riba dje nan a kambia coach, anto tur e ku nan ta un rolling, manera bo bisa, tin bia bo tin ku wak e e meerjaren plan ku por ta nan tin, por ta pasobra nan a hür Sambo awor ku Sparta, anto otro aña ta bin bek, awor nan tin wak ku nan ta keda den Premier Premier League si of no, pero nan tin plan pa e bin bek. Dus esei nos tin bai wak, pero importante pa Sontje aña su minuutnan paso e ta un hungadó importante pa nos. Pero papiando di un hungadó ku tin ku wak kinan tin hasi, nos tin papia di un hungadó ku tabata tin su krítikanan rònt di dje den selekshon, pero e fase final di kualifikashon pa WK e tabata un hungadó hopi importante i esei ta bèk, bo por mira e bèk awor ku un ando hopi bon na Israel pa Maccabi Haifa. Kenji Gorré, Kenji Gorré un ando sumamente bon for di e Ultimo weganan di kwalifikatiereeks, biniendo te awoki den su club tambe. E tin tres gol, dos pase di gol den su ultimo kuater weganan pa Maccabi Haifa. Kenji, Kenji a a dal un un mi sa, el a dal un switch over awoki ku manera e ta hungando pa seleccion e ta haciendo bek pa su ekipo tambe. Ja, kijk, voor sommige spelers tin bepaalde situatienan ku ta duna nan un boost mas grandi. Anto bo ta mira ku mesun kos ku bia pasa nos a papia di Jer Margarita ku tambe a tuma e boost ei. Bo ta mira ku awor ki Kenji tambe a trek e lijn gewoon door. De laatste wedstrijden ku e ta hunga pa selekshon e tabata gewoon belangrijk. Anto el a trek e lijn gewoon door. Anto bo ta mira Den e competitie aki, pasobra el a haci su debut den Conference League caba tambe, anto awaki den e nan ta bisa anto riba nan e medianan cu na Israel nan ta mira cu e ta un hungadornan cu ta echt brengt verandering den e team pasobra su cualiteitennan ta gewoon super hoog. Anto bo ta mira tambe den su statistieknan cu tur cos ta canando gewoon bon p'e. Dus tin situacionnan cu ta yuda un hungador. Anto bai WK ta un di situashon ku a yuda Kenji Wareba ta mira zeker pasobra el a trek e lijn gewoon door anto e ta bezig riba un missie awaki ku ya het gaat de goede kant op ku e. Juist, interesante, interesante. Nos tin bai wak, ainda nos no ta no ta konosí, esei tambe ta importante Nat, promé ku bo bai e vriendschappelijknan promé ku WK, esun di Scotland ta kasi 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 100% garantisá ku nos ta hunga ku Schotland un interland eind mei, begin yüni e ta na Hampden Park, dus un di e stadionnan grandi ku ta tin final di Champions League. Anto nos tin un FIFA Series pending tambe kaminda ta un algu FIFA introdusi algun aña atras ku ta nan ta kisa algun algun selekshon ku ta bai hunga na un pais, den e kaso aki e FIFA Series manera nos komprende ta na Australia. Hopi chèns Kòrsou ta enfrentá Australia i otro selekshonnan ku ainda no ta konosí ku ta si nos haña chèns di enfrentá por ta un Australia lo ta un bon meet moment pa nos pasobra Australia bayendo WK kasi tur tur bia anto ta un un powerhouse di Asia tambe. No, ya, wedstrijdennan asina ta hopi importante. Wedstrijdennan asina ta hopi importante. Eigenlijk, e hungadónan, mi ta kere tambe ku e hungadónan mes no por warda riba e momentonan. Awor ki nan ta gewoon bezig pa bin nan plicht, anto pa bin bek na selekshon, paso mi ta kere ku tur hende eigenlijk, het is niet profesioneel, pero ik kan ze ook niet kwalijk nemen. Tur hende awor aki eigenlijk ta gewoon bezig met de WK. Tur hende ta gewoon dien nan plichten in bij de club, anto sòru pa ya e ruta na WK kuminsá. Dus ya nos tambe komo fanátiko mi ta kere ku nos tambe lo tin hopi gana di mira tur e weganan e wòki paso weganan asina ta gewoon hopi importante pa e team awor. Juist, juist, juist. Nos ta keda den kontakto, bo mes sa, kos ta, nos ta drenta e aña grandi aki, Obviamente nos ta keda kombersá, nos ta keda tira un bista riba tur nos hungadónan bayendo e kaminda pa Mundial 2026. Na, danki. Bo mensá. Tur kos bon. Di nada mi ruman. Felis felis atardi felis felis atardi Fabio. Yes. Esei ta Nathaniel. Nos ta bai kombersá un beki tambe. Prepará bo aki nos ta bai pa un break. Den nos siguiente sekshon nos ta bai introdusí algu nobo na bo. Debate. Bo sa mi un kos ku tin first take? First things first na Merka, awor aki den kayente di wega bo ta bai. Nos ta bai tin Terence Corasol anto ku Giovanni Marcha, ami lo ta e panelista, nan dos lo bai debatí riba par di tópiko. Spera esaki, algu nobo na Kòrsou, nos ta bai tresé pa bo den kayente di wega. No bai! E debate aki ta bai bira interesante. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. FKP ta presentá Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un dje filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te 16 di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I manera nos a bisa bo, nos tin e sekshon nobo, e sekshon di debate riba topikonan di deporte. Nos ta bai purba sia di lokal, internashonal. Abo tambe ku ta skucha i mira nos di Kayente Wega tur dia, manda bo topikonan ku bo ke pa nos debatí riba dje. Enton nos lo hasié sigur. Huntu ku nos nos tin awor Terence Corosol i tambe Giovanni Marcha. Guys, felis dia. Bon aña ainda pa bosnan. Danki pa tuma bosnan tempu pa nos por debatí riba algun tópiko sumamente interesante den mundu di deporte. Hey Carl, bon dia. Bon dia na bo, na bo, na e tur hende ku ta wak nos tambe. Felis aña na tur hende. I si, nos ta kla, nos ta kla p'e. Kla ta. Giovanni bo no ta. Sí, bon dia, bon dia Galili. Bon dia na bo televidentenan. I ya, bon aña na tur hende, no? I ya bo mes sa. Nos ta ei. Nos ta kuminsá mesora ku nos tópikonan, nos ta kuminsá ku e debate. E promé tópiko ta kambio di entrenador di na Inglatera, Premier League. Enzo Maresca a disidí di bai laga Chelsea, Ruben Amorim nan a kore kuné fo'i Manchester United. Mi ta kuminsá ku Giovanni. Dos move na nan lugá òf ta prematuro un di nan? Si si bo depende kon bo mir'el. Si bo mir'el den e konteksto deportivo no, e no ta logis pasobra bo tin ku duna un hende tempu pa nan bou op un team pa ambos entrenador den United i Chelsea. Pero den e esena di un di e futbol ku nos ta bibando awendia, e parti komersial ku e teamnan na Premier i den Premiership a bira, manera United awor aki, Chelsea, vooral su model di kumpramentu di hungadó, e ta e tabata total te verwachten. Daarnaast e tur dos ta un tiki diferente si den e e kaso di Amorim, basikamente e rumor eigenlijk ta ku souiso e resultadonan no ta bon e ultimo weganan, anto segun mi nan a gana dos wega den nuebe algo asina. Pero ki ta pasa? Un dje otro problema ta e tabata ke un contract. Anto un dje rumornan tabata tambe ku el a purba manera ta bisa strong arm e directie pa bisa ku ya tin otro ekiponan ta warda p'e, eventueel Juventus, City eventueel na final di temporada. Ya, bo por hasi tur e kon ai si bo ta un Un coach grandi, si bo ta un Ancelotti, na mo di papia, si bo ta Louis van Gaal por ta, si bo ta un Pep Guardiola bo por hasié, pero un Maresca cu ta eigenlijk su prome trabou grandi, bo no por hasi tipo di weganan. Enton vooral no cu un ekipo cu, ya, un ekipo cu bo bisa tin poco hende cu basta placa su tras. Y ya, tabata te verwachten. Vooral poco siman pasa el a haci, el a el a el a haci un statement tambe cu mi no ta kere tabata masha sabí pa e haci. Y ya, nan a nan a kit'el fo'i man pasobra uiteindelijk wak e e concept na Chelsea awor aki tambe ta tene nos tin e hungadornan aki, e hungadornan aki nos a nos ke, anto zorg pa bo haci algo cune. Anto ya, e no a cumpli. Anto na e parti di Amorim, wak, Amorim tabata tin su manera kiko hunga bala. Den dieskuater luna e no a hasi masha. Mi ke mende ta kuantu, si mi ta kuantu wega, si mi, mas ki dies son mi a ripiti, binti. 25 wega el a gana, el a perde 23. Anto el a empatá 13. Básicamente e sistema kier hunga ku tres hòmber patras tambe. Gewoon e no tabata bai ku e hungadónan aki. E tabata hopi kòpig pa un temporada hopi largu. Wak, ora bon, uiteindelijk te te kartanan ku nan a deal e, pero dan nòg e no a mustra masha progreso ku e team. Anto mi ta kere United tin ku bai pensa awor aki hopi bon kon nan ta bai kon nan ta bai sigui den futuro. Mesora, riba lokual Giovanni bisa Terence, bo ta di akuerdo kuné òf bo ta bisa esun di Maresca Chelsea ta tin ku prate wak ku nan por a sinta ento drecha e situashon? Bon, pa nos kuminsá esun di Maresca, mi ta mi ta mi ta di akuerdo ku gran di gran parti ku Giovanni a bisa. Chelsea den e kaso aki tegenovergestelde di Manchester United no ta den un crisis laga nos bisa deportivo pa lango pa largo tempo caba pa añanan caba cu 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 nan no tin resultado pasobra nan a caba di sali campeon di di Club World Cup nan nan ta nan ta recien tambe campeon di Champions League. Mi ke men di no muchu tempu pasá. Dus ta e e e e Premier League ainda nan no a kue. Pero Chelsea ainda ke men no tin e e e komo ta bisa e e urgensia sta di manera pa pa aseptá kosnan asina. Dus den e parti ei mi ta mi ta mi ta mi ta di akuerdo ku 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 kosa ke men bo no tin ku komo team bo tin ku bo tin ku wak e coach ei no ta un coach asina grandi di asina nòmber. Manera nombernan otro ke Giovanni a menshoná manera Ancelotti, Guardiola, e tipo coachnan ku tin un trayektoria kaba anto ku nan por demandá riba bo, bo komprendé? Pero, pero, un kos si mi tin ku bisa, loke mi a mira Maresca buta bou komo fut den futbòl, dus loke ku kon Chelsea ta hunga anto vooral vooral wak por ta por ta henter un liga di Premier League ainda Chelsea ta muchu inmaduro p'e muchu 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 berde ainda p'e pero den un tornoyonan kòrtiku manera Champions League manera Club World Cup no tabata tin un mihó coach ku bo tabata ke anto einan mi ta haña ku nan tabata Ya, nan mester a, al final ta e guy a duna su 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 bati retirada, pero tòg bo tabata sinti ku no ta tin algu wak ku bo por a yega pasobra e guy ki ta un hopi bon coach. Awor aki diripiente bo ta tende ku City ta trai dje. City un dje teamnan mas suksesvol ultimo añanan den den kosta. No ta por nada nan ta mustra interes den dje. Dus dus e guy tin algu kuné. Anto einan mi ta haña ku Chelsea por a Por ta drecha komunikashon kuné òf algu pa tene e gai aki, pasobra e gai aki, pa tempu tempu lo bisa nos, pero di loke ami a mira ainda, ami ta mira e gai aki komo un hopi bon coach. E gai aki tin tin un par di kos ku mi ta mira ora ta weganan importante ke ta hasi, mi ta bisa no, bale la pena. Pasobra nan a bin, awor aki pa no ser repita aki pa bosnan, pasobra nan a bin ku un entrenador Liam Rosenier Ku tabata, ku tur respet, ta train Strasbourg dos aña sigui, e tin nan den di shete lugá, e tin algu di eksperensia den e liga nan mas abou, Inglatera, pero kuru kuru dun'é seis aña mesora. Sí, wak, pa pa bisa bo eerlijk wak, mi ta completamente eens ku ta, manera mi a bisa, e parti deportivo, pasobra ami ta haña, mi ta haña basta bon coach, mi ta haña, ègt mi ta haña Maresca basta bon coach, vooral ku toernooi. Anto vooral ora e ta, manera nan ta yama hende, bo ta yama nan Kingslayers, e ta hunga bon kontra di team grandi. E ta zòrg su manera di hunga bala ta bon kontra di team grandi. E guy tin aden, e tremendo den. Pero ta bisa mi ta bisa, si bo wak den e konteksto di kiko e teamnan a bira, e kompania, e konglam, e korporashon, kompanianan a bira, si bo wak di e banda komersial ei so, Na ta casi bo bisa no ta interesa den koe. Ah si ba gana, ba gana Conference League leuk, ba gana Club World Cup leuk, pero e concepto cu nos tin ta cumpra hopi hungador, duna nan hopi contract contract grandi anto despues bende nan. Anto abo tin cu zorg pa bo tene e e e e e e parti deportivo un tiki op lijn, pero esey ta nos concept, take it or leave it. Di nan e problema ta start. Pasobra, manera bo ta bisa, e e e e guy aki, Liam Rosinio, right? Ingles, leuk, nan ke un ja-knikker. That's what it is. Strasbourg, Strasbourg tambe, as a matter of fact, pa yende Strasbourg, Strasbourg ta un parti di e, e ta bou di e Chelsea tambe, hè? Henter e conglomerate. Sí, korekto, Blueco, bou di Chelsea ku Arabier ku Todd Boehly. Dus nan ke un hende un hende bisa sí, pasobra un Ancelotti lo no bisa sí, un un Pep lo no bisa sí, sí meneer mi ta bai hasi un un Van Gaal lubida, nan por di papia, bo komprende? Anto ya, anto mi ta kere esei ta e konan ku ta hunga un ròl. Awor komo fanátiko bo ke mira resultado no. Bo ke mira premio, bo ke mira bo team bira grandi manera antes atrobe. Pero ya, e parti comercial awor aki a domina futbol di un manera cu te con ekipo ta bay. Jammer genoeg. Awor ban p'e siguiente topico. Anto, dame un chance deli e prome cu bo finalisa esaki. P'e parti Amorim, mi ta duna Amorim e fout. Manchester United tin tur e fout. Nan tin cu cambia e structura dje team di Por tanto cu hasta bendele mes completamente e team ei no ta funcional. Dus, bon, ya, esey ta parti di Amorim. Pasobra den, mi no ta kere cu e next coach cu nan lo bin cune lo yuda. Esey ta mi pronostico, pero ya. No, ya, mi ta, mi ta, mi ta comprende unda bo ta bay. Sigur, mi ta eens cu bo ta. Awor, esaki ta den bo straatje, Terrence. Un topico interesante cu mi ke wak bo san debati riba dje. Vinicius ta den su recta final como hungador di Real Madrid papiando di Chelsea haci un bot oficial p'e na Real Madrid lo a ninga Saudi Arabia no sa caba pero paden mi ta papiando ki fanaticonan mes ke mustra Vinicius e porta abo ta kere cu Vinicius su ultimo weganan como hungador di Real Madrid ta den ta para? Bo ta bo ta provocativo, bo ta manera ku bo ta trese dilanti, problema bo ta buska. Ah, pero um, um, suppose ta tin un, un, un bid pa Real Madrid. Um, aparentemente tin algo di berdad cune, segun cierto fuentenan, fuentenan basta confiabel. Pero a un bid di Chelsea pa Real Madrid di 160 miyon. Pero aparentemente Real Madrid no a ni knek riba e bid. Dus e teken cu Real Madrid su, su postura ta duidelijk cu nan lo no bende Vinicius. Pero, awor cu ta bin, paso nos tur conoce Vinicius. Manera di mira Vinicius riba veld, e ta Vinicius fo'i veld tambe. E ta un hopi volátil, kiermen, e ta facil, e ta kiermen di awe pa mañan emocion ta traha cune, e ta cambia di opinion, e ta kiko, e ta expresa su mes maneranan cu por coste den futuro. Anto, e guy aki por lanta mañan gewoon bisa cu tende cu mi ta cla cu cualkier no mi ke bay. Anto, conociendo Real Madrid y su presidente Florentino Pérez, cu si Cristiano Ronaldo bay, basicamente no tin ningun hende cu por dicidi cu si nan ke bay of si nan ke keda. Tal manera no tin hende cu por dicidi ki nan ta haci. Si bo ke bay, ta bay bo ta bay. Si bo ke keda, si bo ta si bo ta si bo ta di uso, bo ta keda. Bon, ne? Anto si Vinicius bisa cu e ke bay, e trece e oferta, nan lo nan lo lag'e bay. Hopi chance den futuro le lo bay lamenta paso mi ta risca di bisa 95% of 98%, pa mi no bisa 100% di hungadornan cu a bay laga Real Madrid, tur publicamente of tur hopi di nan a sali y bisa cu tabata error mas grandi di nan bida. Dus Vinicius eigenlijk, eigenlijk Vinicius tin cu comporta su mes, baha su cabes, anto laga e temporada aki pasa, den sentido di cu e temporada dificil cu ta pasando den, cu nan ta fluiten na veld, cu esey nan, laga e temporada pasa, laga cos calma un tiki, wak cu victoria por cura tur e cos cu ta pasando aki. Abo, Giovanni, bo ta kere cu Vini, Vini ta, Vini se va? Bo sa, mi ta kere djis pasobra, kòrda bon, uiteindelijk e ta keda un rumor, hè. Djis pa añadí algu kiko Terence a bisa, mi ta bai wak e otro banda, ban wak e di Vinicius mes mes Vinicius, ok? Pasobra e parti komersial, ya, waarschijnlijk ta tin un bot, nan a rechas'é, anto ya, Chelsea tin sèn awor aki. Vinicius dos aña pasá ta gana Champions League. Ok Vinicius souiso el a cuminsa masha bon mes na Real, crece, hopi potencial, gana Champions League. Vinicius tabata top of the world. Vinicius tabata casi pa gana Balon de Oro, pero ok Rodri gané, Vinicius tabata the man. Ki ta sosode? Bo ta trece bo ta trece Kylian Mbappe. Ok Kylian Mbappe bo ta trecele, bo ta buta Bo bo a cambia dinamiek di e ekipo, opeens tur cos ta Kylian Mbappe, opeens tur e golnan ta bin di Mbappe, no ta bin di abo mas, abo tabata e homber den Madrid, abo tabata esun cu di crece, abo tabata e superstar, bo a trece Mbappe, bo a dun'e un miho contract cu bo mes. E posicion riba veld a cambia pa bo, bo no ta e homber mas, tur e problemanan, mi ke bisa pa sey racismo tambe, pero tambe tur otro problemanan cu a sucede na Spaña tambe, tur e ophoping di eseynan a yega te un punto caminda awor aki pa trece un coach nobo tambe, un coach cu eigenlijk, pa bisa bo eerlijk, mi no ta kere e coach aki ta wak Vinicius como manera Ancelotti tabata wak e. E manera di hunga dje coach aki tambe mi ta kere no ta val masha bon pa Vinicius tambe riba dje. Anto daarnaast e contractbesprekingnan a cuminsa na final di aña pasa. Pasobra bon su contract ta caba na final di temporada 2027 segun mi. Dus ki ta pasa awor aki tin Manera kos ta bayendo den Madrid, tin kosnan den den kleedkamer ku no ta bayendo masha bon, resultado no ta masha na orde, e no ta masha bon ku coach, e kontrakt ku nan a duna òf e oferta ku nan a duna e no a gusta masha tampoko. Anto ya, e pregunta ta bira awor ki bo ta bai hasi? Bo ta bai papia ku otro teamnan? Bo ta bai aseptá loke ta pasa òf bo ta buta bo pia abou òf bo ta bai warda te ora nan get rid di Xabi Alonso, si esei sosodé mes, òf bo ta warda kon final di temporada. Ami ta eens si ku si bo bai laga Madrid por ta no ta e mihó desishon. Pero na e otro banda, por ta bo ta drenta un team ku bo por liderá atrobe. Pasobra akinan bo no ta the man mas. Bo no ta bai ta the man tampoko pasobra bo no ta bai ta riba Mbappe. Bo komprende? Anto si p'esei ta loke Vinicius ta aspirá p'e, ya, Ernie, mi ta kere bo tin ku bai. Bo komprende? Mi ta kere es e allure di Madrid lo bo no hañ'é mas, esei ta bèrdat. Pero por ta bo por bira, bo por liderá un otro ekipo. Dus, tur esei, tur esei ta un ròl. Awor, si ta bèrdat òf nò, e ta keda spekulashon. E ta interesante en bèrdat, mi a trese di yen punto di bista ku ta wak ku por komprondé unda unda Vinicius i Real Madrid ta pará. Pero promé ku nos bai Fórmula Uno, Fórmula Uno basta kambio, nos tin imágennan, algun imágen di e kambionan ku ta bai tuma lugá. Mi puntra boso asina aki, kua ekipo lo por benefisiá di kambionan ku ta bini òf driver i kon i si ta bo bisa ta muchu trempan pa bisa kua tim ta ta bai benefisiá? Kiko lo ta e punto kardinal pa un ekipo por sali di Puerta Grandi den temporada 2026 mirando e kambionan? Mi tin e base duidelijk kaba, Carl. Anto mi ta kere, mirando loke nan ta hasiendo, mi ta kere, mi ta kere nan ta hopi hopi bon riba kaminda pa esei, kual ta Aston Martin. Dikon mi ta kere den esei? Puntonan klave. Nan tin, awor mi ta bai tin regulashon nobo, reglanan nobo, keseinan. Nan tin e guru di di aerodinamika, di di chasis, kual ta Adrian Newey. Nan tin e guru di motor ku kual a desaroyá òf tabata parti dje tim na kabes ku a desaroyá e mihó motornan ever di ya ever mi ke bisa ever pasobra ta dos diferente promé bo ta tin motor otro tipo di motor awor bo tin motor bo tin motor híbrido dus pero for di motor híbrido nan a dominá kual ta Andy Powell Tambe ta den Aston Martin hoki. Dus, nan tin e dos gurunan pa e dos partinan mas importante den carera di auto, cual ta e chasis y e motor. Anto, nan tin un leon cu hopi hamber, masha dia ta warda un auto pa un auto bon pa e por core prome ke retira, cual ta Fernando Alonso. Mi ta kere Fernando Alonso hay un bon auto, Fernando Alonso lo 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 mustra dicon e ta dos bia campeon di mundo i un dje mihó koredónan ever di F1. I pa finalisá, tambe nan tin un edge ku Aramco, dor ku Aramco ta nan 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 patro nan nan sponsor prinsipal, anto tin e asuntu ke aparte nan ke ta parti hopi tékniko kual mi no ke bai muchu dip den nan pero Aparentemente segun segun sierto segun sierto fuentenan e e gasolin ku Aramco ta bezig ta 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 trahando pa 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 e auto Aston Martin tin un edge riba e otronan kual lo duna nan algu mas e duna e motor algu mas di forsa anto esei atrobe mi ta kere ta un ta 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 un ventaha atrobe pa Aston Martin. Ya, bo tin Mercedes ku tin a sali a sali polémika último aki ku nan tin huntu ku Red Bull nan tin un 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 komo ta bisa e e men nan motor tin un edge ku nan a buska e buraku den e regla anto djei nan por haña un edge ku nan ta saka nèt un tiki mas forsa ku nan motor kompará ku e otro e otro teamnan. Pero ora mi kue tur e puntonan ku a menshoná ei, mi ta kere Aston Martin ta esun ku ta pará na mi manera di mir'é kla na clear na kabes komo e favorito na kuminsamentu, pasobra na kuminsamentu semper tin hopi kambio i kiko, anto mi ta kere Adrian Newey a demostrá esei vooral ku chasis, ora tin chasis nobo tin hopi kambio, Adrian Newey a demostrá esei ku e lastu Caminda nan a introduci reglamento nobo cual tabata na 2020 segun mi cu ta tin e porpoising caminda e auto ta keda sacudi sacudi el a mira e fei trempan pasobra el a experiencia caba hopi aña pasa dus mi ta kere door di tin Adrian Newey nan lo tin un ventaha sigur na cuminsamentu e e carera e e e e competencia di desaroyo esey lo ta algo otro pero na cuminsamentu mi ta kere Aston Martin lo tin un ventaha. a base di e personal ku nan ta ku nan tin den nan tim. Giovanni, a sali fei ku un take kayente kayente aki. Abo tin Aston Martin favorito. El a tuba, el a buta un bandera i kaba, el a buta un bandera kaba. Pero e bandera ta na su lugá? Abo ta abo tin otro bandera? Bo sa, pa bisa bo eerlijk, ora semper e e e e e kombersashon aki semper ta kompliká pasobra ora bo papia di kuminsamentu di temporada, letterlijk en figuurlijk niun hende no sa. Ke men di asta e ta un tiki manera gewoon bo ta bo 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 ta tira papel den laira anto bo no sa kua kua ta bin abou. Bo komprende? Dus bo e ta hopi kompliká. Solamente pa añadí si un tiki mi mi no ta kompletamente eens ku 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 Terence den e asuntu di komo ta bisa di di Aston Martin. Un kos si ta sigur ta un guru di di aerodinamika Adrian Newey ta anto e tin nan ya mas ku un temporada kaba. Pero otro aña un di e reglanan ku lo bai tin mas tantu peso, bon e parti aerodinamiko tambe pero e parti di bo potensia, bo motor, ok? Anto eigenlijk bo por bisa kasi den Formula Uno no tin hende ta traha mihó motor ku Ferrari òf Mercedes. Period. That's it. Un kos mi tin ku bisa, e reglanan nobo ku ta bin e aña aki ta buta ku e motor tin ku traha sinkuenta sinkuenta. 50% combustible engine, hè, meskos ku nos ta kore, nos outonan ta kore normal, anto 50% eléktriko. Ok? Mercedes tin hopi eksperensia kaba den e parti hibride, for di pasobra nan nan a dominá e e e temporada hibride, e reglanan hibride. Dus ami ta kere e nan nan tin un ventaha, e otro ventaha lo bira ki kon kuantu potensia nan por saka for di e parti eléktriko. Aston Martin a usa Mercedes hopi te e aña aki y otro aña nan ta bay Honda. Mi mi no mi no sa si nan lo bay tin e edge ey manera Terence ta bisa. Mi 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 ta eigenlijk mi ta casi duda, mi ta kere por ta a lo largo di temporada mi no sa, pero pa cuminsa mi ta kere Mercedes lo ta asina mas dilanti. Ferrari, mi tambe ta kere Ferrari ta hopi avansa. Solamente Ferrari ta un ekipo asina bruá na e momento aki ku mi no ta ni mira nan den e top kuater di mihó ekiponan. Red Bull ta bai traha su motor huntu ku Ford eigenlijk su mes i ya mi ta keda tòg kere ku tin algu vooral e chasis na na Red Bull e combinacion di e powertrain tambe nan lo tin un nan toch lo bay tin un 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 como ta bisa un edge pa nan keda den e top cuater ey y bo tin McLaren cu ainda cu ta bay usa e motor di Mercedes pero nan ta mester traha bon chasis. Dus eigenlijk all in all si bo bisa mi awor aki mi bisa mi lo mi gok riba Mercedes si lo ta esun di mas safe pero ami lo tene cuenta sigur cu ok Aston Martin, McLaren y Red Bull. Ferrari mi no ta kere pasobra Ferrari pa mi na mijn mening ta gewoon afgeschreven puur pa diferente razon. Dus ja, pero ta di wak tur kos por sosodé, bo mi por ta kompletamente robes, pero i nan mes tambe nos tin ku bai wak aki blui di luna. Bo tende, Terence di Aston Martin, Giovanni a un Mercedes, interesante. Esaki ta e lokual nos ta brinda tambe di e debate, pasobra no ta tur hende mester tin mesun punto di bista, bo ta haña juist kontrario, bo ta haña yen invalshoek di hendenan ku sa di e deporte. Nos a kuminsá kuné awe, henter aña bo por spera e tipo di debate riba vários tópiko. Awor, ta keda na bo den e sekshon di komentario ken a gana e debate aki. Bo ta kere ta Giovanni, bo ta kere ta Terence, tur dos tabata bon, esei sin duda. Ey guys, thanks. Nos ta keda pendiente, tin mas topiko, hopi kos interesante ku nos papia. Manera bo sa bisa den grup oneindig mes di tur e deportenan ku nos stima i ta disfruta di dje. Thank you. Buen sa. Pero. Bon, pasa bon dia. Esei tabata tur kos ku nos tabata tin pa bo awe tambe den Kayente di Wega. Spera ku bo a gosta di e programa awe, ku algu nobo ku nos a bin kuné. Laga nos sa kompañe. Nos ta bisa ora ei, te mañan, ku poder di Dios.